Ya kan, kadang-kadang orang ini karena anak dia boleh berbuat apa saja. Kadang-kadang orang mencuri untuk menyelamatkan anaknya. Kadang-kadang orang berbuat hal yang mungkar untuk keluarganya. Ya kan? Apa sebabnya dia berbuat demikian? Emosional, perasaan. Tetapi dalam hal ini tidak boleh perasaan kasih sayang itu membuat kita buta dalam kita bergerak atau berbuat di atas muka bumi. Tidak, panduan kita wahyu. Panduan kita adalah ajaran daripada Allah dan juga Rasulnya. Alhamdulillah, nawaina at-ta'lim wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir an-nafa' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatha 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ayat membicarakan tentang cabaran kepada seseorang di dalam menegakkan kebenaran. Cabaran, pelbagai macam cabaran yang menghalang seseorang untuk berpegang kepada kebenaran atau mengambil perkara yang benar. Di antara cabaran yang menghalang seseorang mengambil sikap yang benar, memilih yang hak adalah cabaran emosional, perasaan. Terutama perasaan kasih sayang, baik itu kepada harta, baik itu kepada keluarga, baik itu kepada anak, baik itu kepada istri. Terkadang rasa sayang ini menghalang seseorang untuk berbuat yang benar. Terkadang rasa sayang ini memaksa orang berbuat yang mungkar. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengukur keimanan seseorang, Nabi bersabda, la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu kamu, kecenderungan kamu, perasaan kamu, emosi kamu, keinginan kamu sesuai dengan ajaran yang aku datang. Kalau ada keinginan yang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan keinginan. Kalau perasaan kasih sayang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan kasih sayang. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an ketika menceritakan tentang bagaimana peranan kasih sayang kepada seseorang terkadang menghalang seseorang bersikap adil kepada orang lain. Kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Hendaklah kamu bersikap adil karena Allah Subhanahu wa taala, walaupun keadilan itu mendatangkan hukuman kepada kamu atau kepada ahli keluarga kamu. Yakni kadang-kadang orang dipanggil untuk menjadi saksi. Kesaksian dia boleh membawa hukuman kepada dirinya. Contohnya kalau dia dipanggil, seseorang dipanggil, adakah kamu mencuri? Contohnya, dia tahu kalau dia mengaku maka dia akan kena hukum. Kalau dia tak mengaku maka dia dusta. Mana yang patut didahulukan? Adakah dia mengaku atau tidak mengaku? Kalau mengaku dia berkata jujur, kalau tidak mengaku dia berkata dusta. Maka kalau dia tidak mengaku untuk menyelamatkan dirinya, maka dengan di sini dia mengambil perkara yang mungkar untuk membela dirinya. Allah berfirman, bersikaplah adil walaupun, atau bersikaplah kamu jujur dan adil walaupun kejujuran kamu itu akan membawa hukuman kepada kamu. Yakni jangan buat benda yang mungkar. Orang dia langgar traffic light, kena polisi di situ. Adakah kamu melanggar traffic light? Kalau dia mengaku, dia kena saman. Walau ala anfusikum, kalaupun kepada kamu diri sendiri yang akan kena, hendaklah kamu bersikap adil, bercakap yang benar, jangan tipu. Walaupun jujurnya kamu itu akan mengundang hukuman kepada kamu. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang 3 orang sahabat Nabi yang berkata jujur, kejujurannya menyebabkan mereka dihukum oleh Nabi. Dalam surat Taubah juga diceritakan oleh Allah, wa 'ala thalathatil ladzina khulifu. Ada 3 orang yang dia tidak ikut perang, kemudian tidak ikut perang bersama dengan baginda Rasulullah dalam peperangan Tabuk. Nabi balik, Nabi tanya, siapa yang tidak ikut perang? Datang 3 orang sahabat, tanya,
Kenapa kamu tidak ikut perang? Katanya, ya Rasulullah, saya tak ada keuzuran. Tiga-tiga menjawab tak ada keuzuran. Kata Nabi, tunggu nanti hukuman akan datang. Mereka keluar bertiga. Orang-orang dekat kepada dia, kenapa kamu bagi tahu tak ada uzur? Bagi tahulah kepada Nabi, ada uzur sakit ke, apa ke? Katanya, aku kalau tipu Nabi, Allah pun tahu juga aku tipu. Sehingga dia tidak mahu untuk menipu, berkata jujur. Apa yang berlaku kepadanya? 3 orang dihukum oleh Nabi. Apa hukumannya? Jangan ada sesiapa bercakap kepada dia. Satu Madinah tak ada orang bercakap. Dipulaukan di tengah-tengah Madinah. Kalau orang dipulaukan tengah-tengah padang pasir, tak ada orang cakap dengan dia, memang tak ada sebab untuk nak bercakap. Tapi ini di tengah-tengah bandar, tak ada orang bercakap. Salah seorang daripada mereka pergi ke pasar, hanya tak ada hajat nak beli, nak ucap salam saja, nak dengar orang cakap dengan dia. Tak ada orang cakap. Sampai akhirnya Nabi bagi arahan keluarganya, yakni istrinya, tak boleh didekati. Keluarganya pun juga dipindahkan ke rumah keluarga yang lain, seorang diri dekat rumah. Sampai hampir 2 bulan. Barulah turun firman Allah. Tengok, orang berpegang kepada kejujuran dan kebenaran walaupun dihukum, walaupun menerima hukuman daripada baginda Rasulullah. Allah puji mereka bertiga, dikekalkan di dalam Al-Quranul Karim. Mereka 3 orang ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada orang berbuat salah tapi karena jujur mengaku akan kesalahan yang dilakukan, dikekalkan oleh Allah sifat kejujuran itu. Sehingga Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Hai orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Ayat ini turun ditujukan khususnya kepada 3 orang itu, di antaranya Ka'ab bin Malik. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti. Jadilah kamu orang yang jujur, yakni jangan sampai perasaan emosional, sayang menghalang kamu untuk bersikap jujur, hatta kepada diri kamu sendiri, hatta kepada keluarga kamu. Demikian firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ini ditegur oleh Allah golongan orang-orang yang membela, memihak, menyokong kepada keluarganya, mungkin ayahnya, mungkin saudaranya, mungkin anaknya, mungkin familynya. Sokongan ini disebabkan oleh kerana kekerabatan, walaupun mereka yang disokong mengisytiharkan kekufuran. Allah berfirman, jangan menjadi sebab hubungan kamu dengan ayah kamu, dengan saudara kamu, dengan kerabat kamu menjadi sebab kamu memihak kepada mereka, membela kepada mereka, sementara mereka mengisytiharkan kekufuran. Iman mesti didahulukan, kebenaran mesti diutamakan, bukan perasaan hubungan, bukan kekerabatan, dan bukan karena emosional antara kamu dengan orang tersebut. Datang seorang sahabat Nabi SAW bernama Usamah ibnu Zaid. Katanya, ya Rasulullah, ini ada seorang wanita daripada Bani Makhzum. Ia mencuri, kemudian ingin dihukum oleh Nabi. Maka keluarga Bani Makhzum meminta kepada Usamah bin Zaid, coba cakap dengan Nabi, janganlah perempuan itu dihukum. Usamah bin Zaid cakap dengan Nabi, ya Rasulullah, kalau boleh perempuan itu jangan dihukum. Apa sebabnya? Sebabnya adalah berasal daripada keluarga yang hebat, yakni daripada Bani Makhzum. Yakni Bani Makhzum terkenal dengan kabilah yang masyhur. Maka baginda Rasulullah mengatakan, wahai Usamah, adakah dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala kita ada bertolak ansur? Adakah dalam hukum hakam Allah Subhanahu wa ta'ala kita abaikan, kita ketepikan karena ini kabilah fulan atau ini daripada keturunan fulan? Sesungguhnya umat yang terdahulu dibinasakan oleh Allah karena kalau yang berbuat salah daripada mereka orang-orang yang mulia, yakni orang-orang yang keturunan bangsawan, tak dihukum. Kalau orang rakyat jelata dihukum. Mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi, kalau Fatimah putri Muhammad melakukan kesalahan, aku hukum dia. Hukum Allah didahulukan berbandingkan kekerabatan, persahabatan, apapun jenis hubungan. Ya marhaban, fadlan. Apapun hubungan antara manusia tidak boleh menghalang seseorang
untuk menegakkan kebenaran. Maka di sini diingatkan oleh Allah, wahai orang beriman, jangan kamu menjadikan ayah-ayah kamu atau saudara-saudara kamu, yakni karena hubungan kekerabatan, aulia, pemimpin atau orang yang kamu bela, kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan. Di sini berbeza antara membela orang dalam kekufurannya dengan bersikap ihsan kepada orang kafir. Tidak ada halangan bersikap ihsan kepada orang kafir. Yang dihalang adalah membela atau menjadikan pemimpin untuk memimpin kepada orang Islam, orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk berbuat ihsan dalam berjiran, dalam hadiah menghadiahkan, dalam tegur sapa, di dalam saling bekerja, dalam saling berniaga, silakan saja. Tetapi ada batasannya dalam masalah pembelaan antara hak dan batil, di antara wala itu sendiri, maka tidak boleh kita menyerahkan kesetiaan kepada orang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesetiaan kita kepada Allah dan orang-orang yang beriman kepada Allah yang setia kepada Allah Subhanahu wa taala. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak menghalang, tidak melarang kamu wahai orang beriman untuk bersikap ihsan atau bersikap adil kepada orang yang tidak beriman kepada Allah, namun tidak memusuhi kamu dan tidak mengusir kamu. Silahkan buat ihsan, silahkan berbuat baik kepada orang tidak beriman dalam batasan adab, dalam batasan akhlak, dalam batasan yang kita boleh berbuat ihsan. Syuf, dalam ayat ini Allah mendahulukan albir. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. An tabarruhum albir wa tuqsitu ilaihim alqistu. Apa bezanya albirru dengan al-qistu? Ini ada dua perintah, ya, ada dua perintah. Albir wal qistu, yakni albir itu ihsan, al-qistu adil. Apa beza ihsan dengan adil? Ihsan itu kedudukannya lebih tinggi berbandingkan adil. Adil kita beri hak orang, kita ambil kita punya hak. Ihsan kita beri hak orang lebih daripada sepatutnya, dan terkadang kita menggugurkan hak kita demi untuk memberikan ihsan kepada orang. Itu ihsan. Hatta kepada orang yang tidak beriman pun juga kita diperintahkan juga untuk berbuat ihsan, tapi dalam batasan, bukan dalam segala perkara. Faham dong? Dalam masalah wala, masalah kepimpinan, masalah pembelaan, Allah berfirman, jangan kamu menjadikan hatta orang tua kamu, hatta anak-anak kamu, hatta saudara-saudara kamu untuk dibela, untuk diberikan sokongan, diberikan wala atau loyalty, kesetiaan kepadanya. Maka kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan, maka di sini dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Hadza berkenaan dengan ayat yang ke-23. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Kamu tak akan jumpa orang-orang beriman yang memberikan kesetiaan, yang memberikan pembelaan dan kecintaan kepada orang-orang yang memusuhi Allah, yang memerangi Allah Subhanahu wa taala. Masalah kita dengan orang yang tidak beriman adalah masalahnya iman, bukan masalah kemanusiaan. Masalah kemanusiaan, kita dengan binatang pun diperintahkan berbuat ihsan, apatah lagi kepada manusia. Tapi masalahnya al-iman kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak diterima oleh mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Hai orang-orang beriman, janganlah kamu menjadikan musuh aku dan musuh kamu pemimpin kepada kamu.
In istahabbul kufra 'alal iman, kalau mereka mendahulukan kekufuran berbandingkan kepada keimanan. Tetapi dalam hal yang lain, sebagaimana saya katakan, dalam masalah adab, dalam masalah akhlak, bukankah Allah dalam Al-Quranul Karim menyuruh kepada anak untuk berbakti kepada orang tuanya, hatta orang tuanya orang tidak beriman kepada Allah? Tak boleh angkat suara, tak boleh menghardik kepada orang tuanya, hatta tidak beriman kepada Allah. Yang dilarang anak kepada orang tua bila mana orang tuanya tidak beriman, tidak boleh mentaati orang tua kalau suruh berbuat hal yang mungkar. Dan itu bukan hanya kepada orang tua yang tidak beriman saja, hatta orang tua yang beriman, kalau menyuruh kepada kemungkaran, kita tak boleh taat. Apa sebabnya? Sebab ketaatan hanya kepada Allah. Faham dong? Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan ketika kalau orang tua menyuruh kepada anaknya untuk berbuat perkara yang mungkar, fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Kalau orang tua kamu tidak beriman, menyuruh kamu berbuat maksiat, fala tuti'huma, jangan kamu taat kepada keduanya. Lalu wasahibhuma fid dunya ma'rufa, temanilah mereka berdua, orang tua kamu yang tidak beriman itu, temani mereka ma'rufa, dengan baik. Bukankah ini adab yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita menyikapi hatta kepada orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ma'ruf, dengan albir tadi, dengan adil tadi? Bukankah ini agama menghargai kepada kemanusiaan itu sendiri, walaupun berbeza latar belakang agama, hatta latar belakang berbeda keturunan dan seumpamanya, namun batasan itu kena kita perhatikan, bukan dimutlakan kepada segala perkara. Walihada qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, disebutkan oleh Allah orang-orang yang ada kaitan dengan kita melalui emosional, melalui perasaan, baik itu kasih sayang atau nasab. Orang ini kadang-kadang ya kan, kadang-kadang orang ini karena anak dia boleh berbuat apa saja. Kadang-kadang orang mencuri untuk menyelamatkan anaknya. Kadang-kadang orang berbuat hal yang mungkar untuk keluarganya. Ya kan? Apa sebabnya diberbuat demikian? Emosional, perasaan. Tetapi dalam hal ini tidak boleh perasaan kasih sayang itu membuat kita buta dalam kita bergerak atau berbuat di atas muka bumi. Tidak, panduan kita wahyu. Panduan kita adalah ajaran daripada Allah dan juga Rasulnya. Maka dalam hal ini tidak boleh mendahulukan apa kita inginkan bila mana bertentangan dengan syariat. Qul in kana aba'ukum, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau ayah-ayah kamu, anak-anak kamu, ini ayah nasab ke atas, anak nasab ke bawah. Ya. Kemudian kita pergi samping, wa ikhwanukum, saudara-saudara kamu, wa azwajukum, pasangan-pasangan kamu. Saudara masih terkait dengan nasab, azwaj terkait dengan syahwat pasangan, wa ashiratukum, keluarga, kabilah, ini adalah terkait dengan fanatik kepada kabilah. Atau harta yang kamu cari, atau perniagaan yang kamu risau akan rugi, atau rumah yang kamu sukai. Ada berapa? Ada 8. Ayah, anak, saudara, pasangan, kabilah atau keluarga, harta, perniagaan, dan rumah. Ini yang menjadi cabaran kepada manusia untuk mengambil sikap yang benar. Terkadang karena sayang kepada ayah atau kepada orang tua berbuat perkara yang mungkar, atau karena sayang kepada anak melakukan perkara yang mungkar atau yang batil, atau kepada istri, atau kepada keluarga, atau kepada harta, atau kepada rumah, ataupun kepada perniagaan. Kalau 8 ini kamu lebih dahulukan berbandingkan Allah, berbandingkan Rasulnya, berbandingkan jihad di jalan Allah, fatarabbasu, maka tunggu datangnya hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang kita dengar daripada Ustaz Ridauddin tadi berkenaan dengan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda, ketika Nabi mengatakan, belum sempurna, belum cukup wahai Umar, kalau kamu masih mencintai dirimu sama dengan cinta kamu kepada aku, belum cukup, mesti aku lebih engkau cintai lebih daripada dirimu sendiri. Baru Sayyidina Umar mengatakan, al-ana ya Rasulullah,
anta ahabbu ilayya min nafsi. Sekarang wahai Rasulullah, engkau lebih aku cintai berbandingkan diriku sendiri. Kata Nabi, al-ana ya Umar, sekarang baru sempurna. Keimanan kepada Nabi Muhammad bergantung juga dengan sejauh mana kita membela kepada Nabi Muhammad. Kalau pembelaan itu masih membela Nabi sama membela kepada diri sendiri, belum cukup iman, belum sempurna iman, sehingga kita mendahulukan Nabi berbandingkan kepada diri kita sendiri. Walihada dalam sirah dinyatakan bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum mendahulukan Nabi Muhammad berbandingkan hatta nyawa mereka sendiri. Dalam hijrah, Sayyidina Abu Bakar melindungi Rasulullah, pusing mengelilingi Nabi, takut ada panah kena kepada Nabi, maka didahulukan badannya terlebih dahulu sebelum baginda Rasulullah. Demikian juga dalam peperangan Uhud, dan banyak kisah menceritakan bagaimana para sahabat lebih mendahulukan Rasulullah berbandingkan kepada diri mereka sendiri. Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tidak akan memberi hidayah kepada orang-orang yang fasik. Siapa orang yang fasik? Yang mendahulukan harta lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan keturunan lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan perniagaan lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan rumah lebih daripada Rasulullah, yang mendahulukan fanatik kekeluargaan lebih daripada Rasulullah, maka ia termasuk daripada golongan orang-orang yang fasik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita kecintaan kepada baginda Rasulullah lebih daripada segala-galanya, termasuk daripada diri kita sendiri, untuk kita mendapatkan kesempurnaan iman. Amin Allahumma amin.